хурон, ой, уӕрӕйдӕ, ой. Хурты хурон, ӕртхурон, ой, уӕрӕйдӕ, ой. Алы адӕмыхаттӕн дӕр ис фыдӕлтӕй баззайгӕ стыр культурон хӕзнатӕ. Уым айдӕнау зынынц сӕ цард, сӕ философи, сӕ зондахаст незамантӕй фӕстӕмӕ. Хъӕздыг бынты хицау сты ирон адӕм дӕр. Не гъдӕуттӕн сӕ фӕд цӕуы рагон ӕнустӕй. Ис нӕм алыхуызон бӕрӕгбӕттӕ. Уыдонӕн сӕ мидисджындӕр ӕмӕ хъӕлдзӕгдӕр у Ногбон. Къуырийӕ ма йӕм иу хъуыд, уӕд кодтой Цыппурс. Дунейы адӕмтӕ иууылдӕр Ног азы ӕрцыды бонтӕ сӕхирдыгонау бӕрӕг кӕнынц алчидӕр сӕ. Ирон адӕм дӕр сӕхирдыгонау бӕрӕг кӕнынц. Бӕттынц ӕй хурхӕтӕнимӕ, стӕй уӕд сӕ бӕрӕгбӕттӕ кӕй кӕнынц, уыдон рагӕй ӕрӕгмӕ дӕр кӕнынц къуыритӕй нымайынц ӕмӕ афтӕмӕй. Цыппурс кодтой Джоргуыбайы-иу ӕхсӕз къуыри куы рауади, уӕд. Цыппурс дзырд у ирайнаг ӕмӕ нысан кӕны дыууиссӕдз боны. Цыппурс хуыдтой Ног азы сӕр. Дыгурмӕ дӕр афтӕ хуыдтой. Цыппурс у чырыстон динӕй райсгӕ бӕрӕгбон. Снысан кӕны, ома уый размӕ-иу 40 боны дардтой мархо. Цыппурс ӕвдисӕн уыдис, цард та ногӕй кӕй базмӕлыд, уымӕн. Хур зӕхмӕ фӕхӕстӕгдӕр, цард йӕ цыдӕй цӕуы. Нымадтой йӕ Ног азы размӕ уд сыгъдӕггӕнӕн къуырийыл, дардтой мархо алчи йӕ мӕрдты номыл. Бинонты хистӕртӕ-иу сывӕллӕтты кувӕндӕттӕм акодтой. Цыппурсы-иу хур куы аныгуылд, уӕд-иу алы хӕдзары дӕр йӕ дуармӕ скодтой арт. Зонынц ӕй, арты тых бирӕ у, ӕмӕ арты мидӕг фыдгӕнӕг тыхтӕ чи сты, уыдон басудзынц. Бирӕ лӕппутӕ-иу ацыдысты ӕмӕ-иу хъӕдӕй сындз къудзитӕй-иу ралыгтӕ кодтой ӕмӕ-иу хус къалиутӕ чи уыд, уыдон ӕрхастой ӕмӕ уыдон судзгӕйӕ тынг къӕрцц кӕнынц. Ӕмӕ куы къӕрцц кодтой, уӕд загътой, о, нӕ хӕйрӕджытӕ, нӕ фыдбылызтӕ басыгъдысты, зӕгъгӕ, куыд тынг къӕрцц кӕнынц, афтӕтӕ-иу дзырдтой. Бӕрӕгбоны кусын не мбӕлыд, ӕнӕмӕнгӕй-иу скодтой ӕртӕ чъирийы ӕмӕ-иу Хуыцаумӕ скуывтой. Цыппурсӕй ног аз астӕутӕ-иу ӕртыццӕджы кодтой кӕйдӕрты ӕхсӕв. Ногбонты цы хӕйрӕджыты ӕхсӕв вӕййы, уый уӕлдай нымад цӕуы. Уымӕн ма уыцы ӕхсӕв нӕзӕгъинӕгтӕн кодтой ирон адӕм фӕлдыст дыууӕ чъирийы ӕмӕ гуыл. Гуыл та кодтой, зӕгъгӕ, нӕзӕгъинӕгтӕн ис сывӕллон, ӕмӕ йын куы нӕ скӕнӕм, уӕд сагъуыйдзӕн. Хуыцауы ном ссарӕн нӕ уыди, не мбӕлди. Уӕд дам сӕ иннӕрдӕм ралгъитдзӕн, зӕгъгӕ, нӕзӕгъинаг чи у, уый. Нӕзӕгъинагмӕ куывтой, абон де хсӕв у, мӕ дын кӕй скодтам, уыдон дын барст уӕнт, уыдонӕй ӕндӕр нӕм мацӕмӕ бар бадар, нӕ сӕртӕ нын ӕгас уадз, сӕр адӕймагӕй, фосӕй цы ам цы ис, уыдон иууылдӕр ӕгас, ӕнӕниз, ӕнӕфыдбылыз куыд уой, афтӕ аудӕг ныл у, зӕгъгӕ, ӕндӕр сын ницы дзурынц. Дыгургомы иуӕй-иу рӕтты ма-иу ныххостой зӕгӕл дӕр, куыд фидар у, мах дӕр афтӕ фидар куыд уӕм, зӕгъгӕ. Уыцы ӕхсӕвы фӕстӕ-иу адӕм райдыдтой сӕхи ног бонмӕ цӕттӕ кӕнын. Хъуамӕ хӕдзары мигӕнӕнтӕй, хӕдзары дзаумайӕ ӕддейы макӕмӕ мацы баззадаид. Алцыдӕр бахастаиккой сӕ хӕдзармӕ. Дуӕртты тарвазы рудзгуыты тигъты-иу ныссагътой сындзджын къалиутӕ, гье та-иу нурыйы къах, кӕнӕ цалдӕр тымбылӕджы. Ома фыдгӕнӕг тыхтӕ ӕмхиц сты хӕдзармӕ бахизынмӕ ӕмӕ хӕдзары цӕрджытӕн хӕдзары мидӕг исты фыдбылызтӕ скӕнынмӕ, цӕмӕй уыдонӕй хызт уой, уый тыххӕй-иу уыцы сындз къалиутӕ чи сты, уыдоны иргъӕвыны хуызы ныссагътой. Бӕгӕны-иу бахсыстой, хӕдзары ӕфсин-иу сцӕттӕ кодта дзаджджын фынг, хӕрд, нозт. Ирон адӕмы уырнынадмӕ гӕсгӕ стъол цас бӕркадджындӕр уа, уыйбӕрц фӕрнджын ӕмӕ амондджын уыдзӕн ӕгас афӕдз дӕр. Иууылдӕр ӕнхъӕл уыдысты, ног аз куы рцӕуа, ног бон куы рцӕуа, уӕд уымӕй фӕстӕмӕ сӕ цард аивдзӕни. Ног аз ӕрцӕудзӕнис, ног хӕрзтӕ ӕрхӕсдзӕни, кӕмӕн хӕрзтӕ, кӕмӕн фыдбылызтӕ, алцы хуызы хабӕрттӕ уыдзӕнис. Хёимӕ дӕр бастой мӕнӕ раст куырысдзауты хабӕрттӕ дӕр бастой. Дӕлӕ Тӕтӕртуппы, зӕгъгӕ, хём уыцы ран ис ахӕм быдыр ӕмӕ дзы хъахъхъӕд цӕуынц бирӕ хорздзинӕдтӕ, фыдбылызтӕ, ӕнамонддзинӕдтӕ, низтӕ, чи сты, уыдон ӕмӕ сӕ хъахъхъӕнгӕ та кӕнынц мӕрдтӕ, зӕгъгӕ. Ӕмӕ, дам-иу куырысдзаутӕ чи сты, адӕм сӕ сӕхӕдӕг зыдтой, йе рдӕм чи цыди, куырысдзау чи цыди, уыдоны зыдтой номӕй-номмӕ. Хӕдзары фсин-иу чъиритӕ кӕнынмӕ куы бавнӕлдта, уӕд-иу сӕрбӕттӕнӕй йе фсӕртӕ бабаста, цӕмӕй йӕ комытӕф арынгмӕ ма цыдаид, ӕмӕ-иу ӕнӕдзургӕ ӕртхурон кӕнын райдыдта. Хур у царддӕттӕг ӕмӕ йӕ минӕвар ӕдзухдӕр сӕ къонайӕ куыд уа, царды хос цӕмӕй хӕсса, уый нысанӕн. Ӕртхуроны фыццаг нысаниуӕг уыди адӕймагыл рын ӕмӕ низ чи ӕфтауы, уыцы бардуаджы ном. Уыди арт ӕмӕ зынгӕй. Ирон адӕм ӕм куывтой ӕмӕ дзы куырдтой фыдбылызӕй ӕмӕ сӕ рынӕй бахизын. Фӕстӕдӕр амонын райдыдта йӕ номыл конд дзаджджын уӕлибых. Дзырд арӕзт у дыууӕ хайӕ – ӕрт ӕмӕ хурон. Ӕмбарын ӕй хъӕуы куыд арты хур, кӕнӕ та хурӕй рацӕугӕ арт. Дзуары ном дӕр хуыйны Ӕртхурон. Ӕмӕ уыцы Ӕртхурон дзуар чи у, уый у цӕуы Хуыцауы размӕ, бар ын ис Хуыцауы размӕ бацӕуынӕн. Ӕмӕ хабӕрттӕ дӕр бахӕссы, стӕй та фӕстӕмӕ Хуыцауы хорз хабӕрттӕ, хуыздӕр хабӕрттӕ цы ууыл архайдта, уыдон рахӕссын ӕмӕ сӕ адӕмӕн байуарын. Стыр бинонтӕ нӕ царды сырӕзынмӕ уыдис мӕ иу иу ӕртхуроныл бахардз кодтой 15 килӕ ссад. Уый бӕрц-иу. Стӕй-иу ӕртхурон кодтой афтиддӕр мӕнӕуӕй. Уый тынг ӕвзӕр ӕвдисӕн уыдис, ӕртхурон-иу фысгӕ-фысын куы ацъӕл ис, уӕд ома бинонтыл стӕр фыдбылыз ӕрцӕудзӕн. Раджы заманы мӕнӕуы ссад кӕм уыдис, фӕлӕ-иу уӕддӕр ирон адӕм самал кодтой хосы ссад ӕмӕ-иу дзы ӕртхурон скодтой. Цыхт дӕр уыдис ӕвӕджиауы хуыздӕр цыхт чи уыди, уый гъер, зӕгъӕм, Дӕргъӕвсгомы, Тӕгиаты комы, уыдон фылдӕр кодтой хус цыхтӕй. Мӕнӕу ссад ӕмӕ хус цыхт. Хус цыхт ома басур-иу кодтой, куы-иу уӕлдай хуыздӕр-иу ӕй скодтой, уымӕн ме зыдтой, цӕмӕн ӕй кӕнынц, уый, ӕмӕ бӕрӕг ран сывӕрдтой, ӕмӕ-иу йӕ бон куы рцыди, уӕд-иу ӕй райстой, ӕмӕ-иу дзы хосы гуыдын скодтой. Ӕртхурон уыдис тынг дзаджджын цыхтимӕ. Куырттаты мӕ Уӕлладжыры ком та ма цыхтмӕ фиу бафтауынц. Дыгургом ӕмӕ Туалгом чи сты, уыдон та кӕнынц афтӕ. Цыхт сывӕрынц, уый фӕстӕ айк сывӕрынц, айк ныккӕнынц, стӕй та уӕд иннӕ фиу ныккӕнынц. Ома ӕртӕ хуызы скӕнынц, стӕй ссад кӕй кӕнынц, нӕ, уым ӕрмӕст мӕнӕу нӕ вӕййы, фӕлӕ дзы хъӕбӕрхор ссад дӕр вӕййы, надхор ссад дӕр вӕййы. Ахӕм бынӕттӕ уыд Ирыстоны. Ӕртхуроны цыхтызмӕстимӕ хӕццӕ кодтой нысанӕн лыстӕг ӕхцатӕ, мӕнӕуы нӕмгуытӕ, нывонд кусарты хуылфыдзаумӕтты кӕрдихтӕ, хъуымацы лыгтӕ, къуымбилы бындзыг. Се ппӕт этнографтӕ разы не сты, ӕртхуроны къуымбил кӕй вӕрдтой, уыимӕ. Хъуын уӕвгӕ дӕр зӕгъӕм афтӕ, уый ӕлгъаг хабар у, ӕмӕ кӕд бирӕдзинад ӕвдисы, уӕддӕр чъизи дзаумайыл нымад цӕуы ӕмӕ уымӕн хуыссӕйы мидӕг ӕвӕрӕн нӕй, уӕлдайдӕр та ахӕм уӕларвон тыхтимӕ баст чи цӕуы, ӕртхурон, уымӕн. Борты Барсби чи у, уый дӕр ӕртхуроны тыххӕй фыссы, зӕгъгӕ, дам ӕй хорз зонӕм, иууылдӕр ирон бинонтӕ бирӕ уыдысты кӕддӕриддӕр. Ӕртиссӕдзӕй уӕлӕмӕ суанг фондзыссӕдзы онг дӕр хӕццӕ кодтой. Бирӕ уыдысты. Стыр уыдис, йӕ диаметр-иу метры онг схӕццӕ и, ахӕм дынджыр ӕртхуронтӕ уыдысты. Ӕмӕ уым нӕ уыдис ӕвӕрӕн, цы дзаумӕттӕ ранымадтон, уыдон. Къарджиаты Бекзӕ дӕр фыста Куырттаты цардыуаджы тыххӕй, ӕмӕ уый дӕр ӕртхуроны кой кӕны. Уый дӕр нӕ зӕгъы, зӕгъгӕ, сывӕрдтой ахӕм хӕйттӕ, ахӕм предметтӕ уыцы гуылы. Ӕртхурон-иу пецы ӕвӕрд куы рцыд, уӕд-иу дзурын нӕ фӕтчыдис. Уже иуӕй духовкӕйы куы бавӕрдта фысыммӕ, уӕд-иу бинонты алчидӕр сӕ кӕм лӕууыд, уым лӕууыд, цалынмӕ сфыхтаид, уӕдмӕ. Херӕй куы райста ӕфсин, ницы хуызы йӕм уыди кардӕй ӕвналӕн. Ныртӕккӕ иу ахӕмы иу кинонывы федтон, ӕмӕ ӕртхурон ӕрбахастой ӕмӕ йӕ кардӕй ӕрдихтӕ кодтой, чъирийы дихтӕ. Нӕ уыди уый гӕнӕн. Ӕрмӕстдӕр ӕфсин чи уый-иу февнӕлдта ӕмӕ йӕм хъуыды дӕр ӕй нӕ кодта, фӕлӕ уый куыд гӕнӕн уыди, афтӕ къухӕй акъабӕзтӕ кодта. Ӕмӕ-иу цал къабазы уыди, уый-иу уый фӕстӕ сбӕрӕг и. Ома бинонтӕй алкӕмӕн дӕр хай радта, ӕмӕ-иу кӕд дзы баззади, уӕд уый бинонтыл бафтдзӕн, уый нысаниуӕг уыди. Кӕд ӕмӕ дзы кӕмӕндӕр не рхаудта, фӕхъуаджджын и, уӕд уый бинонтӕй чидӕр фӕхъӕудзӕн афӕдзы дӕргъы. Ома уый, уый хуызы мӕнӕ уырыссагауӕй зӕгъон, гадали на этом. Фӕрсгӕ дзы кодтой уымӕй дӕр. Бинонтӕй-иу алчи йӕ ӕртхуроны хай куы райста, уӕд ӕй арӕхсгай хордта, хъавгӕ. Рахиз къухӕй карстыл хӕцгӕйӕ, галиуӕй та хъахъхъӕдта, цӕмӕй дзы хӕрзгыццыл мур дӕр зӕхмӕ ма рхауа. Уӕд, дам, буар цъутхалгӕнаг вӕййы. Дыгургомы йӕ хуыдтой ӕртхурон, махмӕ иронмӕ уыди, фӕлӕ уыдонмӕ та родзингӕ уыди, родзингӕ. Ноджыдӕр ма йӕ хонынц цъопкъере, уӕдта ма уодӕнкъере. Нӕ дзы уыдис ӕрыппарӕн. Даже ма сӕм ахӕм ӕлгъыст дӕр уыди, дӕ уодӕнкъеремӕ хай фӕуӕд, зӕгъгӕ. Сылгоймаг хъӕлцау куы уыдис, уӕд уымӕн дӕр кодтой. Мӕ сӕ бахордта мад. Хӕдзар ноггуырд куы уыдис, уӕд уымӕн дӕр иу скодтой. Кӕд гуыбыны сфӕлынад кодтой, уӕд ома карст хай, уӕд уымӕн дӕр кодтой. Стӕй хӕдзарытти исчи куы уыдис, уӕддӕр иумӕ скодтой. Хӕдзарытти чи ис, уый карст-иу бахордтой сывӕллӕттӕ Туалгомы. Ӕндӕр рӕтты та-иу бахордтой фсымӕрӕн ӕфсымӕр, хойӕн хо, ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Иуӕй-иу этнографтӕ, ахуыргӕндтӕ зӕгъынц, Хуры Хуыцау Хурзӕрин хуынд, зӕгъгӕ. Хӕдзары хистӕр-иу йӕ куывд скодта Хурты Хуры кой дӕр. Куырдта дзы хъӕздыг тыллӕг. Хистӕр ӕрмӕст бинонтӕн ӕмӕ фосӕн нӕ куывта, уый куывта царды фарнӕн, фидӕнӕн, хиуӕтты ӕнӕниздзинадӕн. Хистӕр нӕлгоймӕгтӕ архайдтой, цӕмӕй сӕ кувгӕ-кувын мацы ферох уа. Уымӕн ӕмӕ сӕ уырныдта, ногбоны райдайӕн адӕмыл уӕрст цыди амонд, бӕркад ӕмӕ фӕрныгад. Ӕртхуронимӕ ма кодтой тынг гыццыл ӕртхуроны лӕппытӕ кӕй хуыдтой, ахӕм гуылтӕ. Цыхтимӕ ӕмӕ царвимӕ ма уыдон ныууагътой фыццаг хуыммӕ. Бинонтӕй фыццаг хуым чи кодта, уый сӕ хъуымӕ бахордтаид. Мӕкъуылтӕ дӕр сӕ хуыдтой, хъахъхъӕнджытӕ уыдысты ӕмӕ уыцы гуылтӕ фарасты онг уыдысты ӕмӕ сӕ уыцы хуымгӕнӕгӕн дӕр радтой. Ӕмӕ сӕ хуымгӕнӕг ӕртӕ боны фӕстӕ йӕхимӕ фӕдардта, стӕй-иу сӕ бахордта. Басылтӕй дӕр ын-иу радтой сӕрмагондӕй, цӕмӕй бахӕра дзы уыдонӕй йӕ тыхын, уыдонӕй цыма фидардӕрмӕ фылдӕр кодтой, афтӕ хосы хуызы уыдис. Ӕртхуроны хуызӕн гуыл зындгонд у ӕндӕр адӕмтӕм дӕр. Гуырдзыстоны хохы цӕрджытӕ хуыдтой Басила, кодтой йӕ Ногбоны хӕдзары къонайы бардуаджы кадӕн. Зонгӕ у таджикӕгтӕн дӕр. Ӕртхурон куы бахордтой, уӕд-иу ӕфсин бавнӕлдта чъиритӕ кӕнынмӕ. Уыдон ӕртхуронӕй уыдысты бирӕ чысылдӕр. Тынг бирӕ уыдысты алыхуызон. Кодта Хуыцауы номыл, кодта Сафайы номыл, Къонайы номыл, фосы номыл, скъӕты номыл, гон, гон ма мӕнӕ хор кӕм ӕвӕрдтой, кёйы номыл алкӕцы. Мӕ дзы чи цыхтимӕ уыди, чи афтид тут уыдис, фӕлӕ уӕр зӕгъӕм фосӕн кӕй скодтой, уый ахастой мӕ ӕрцауыгътой скъӕты. Гоны-иу сывӕрдтой хоримӕ, гуылгонд чи уыди, уый-иу сывӕрдтой мӕ уым. Уый уыдонӕн ирон адӕмы хъуыдымӕ гӕсгӕ алцӕмӕн дӕр уыд уыдис. Ногбоны ма фыхтой нывгонд дзултӕ, хуыдтой сӕ басылтӕ, стӕй алыхуызон хуыссӕйӕ конд дедатӕ. Уыдысты галы, фыркъайы, бӕхы, ӕфсондзы, дзывыры хуызӕн арӕзт. Хӕдзары мигӕнӕнты хуызы, цӕвӕджы хуызы басыл иу бахордта, бинонтӕй кӕрдгӕ чи кӕны, уый. Алыхуызӕттӕ сӕ кодтой, къонайы рӕхысы хуызӕн, ӕмӕ сӕ алкӕмӕй дӕр бинонтӕй ӕрхаудта. Скодтой ӕртӕ ӕртӕдзыхоны. Ома ног азы сӕхи фӕдзӕхстой зӕдтӕ мӕ дауджытыл. Тынг вазыгджын уыд ногбонты агъоммӕ фыццаг ӕхсӕв. Уырныдта сӕ, арвы дуар байгом вӕййы уыцы хсӕв, ӕртӕхынц дауджытӕ, цӕмӕй адӕмӕн ӕрхӕссой цардамонд, ӕнӕниздзинад, цин ӕмӕ ӕнтыстытӕ. Ногбоны ӕхсӕвы кӕд арв стъалыджын у, уӕд сын уый амыдта, зӕгъгӕ, нӕ фыстӕ тынг зайаг уыдзысты, уӕрджытӕ нӕм бирӕ уыдзӕни, зӕгъгӕ, уыдӕттӕ тынг хъуыдыджын адӕм уыдысты, алцӕуыл дӕр тынг сагъӕс кодтой ӕмӕ алцыдӕр тынг хорз зыдтой. Афтид къӕбӕрӕй мӕ нӕ уыдис, къӕбӕрмӕ хӕринагӕй нӕ уыдис ног аз, фӕлӕ ма кодтой ӕртытӕ дӕр. Кодтой-иу хӕдзары дӕр арт мӕ уынджы дӕр арт. Цӕмӕй дзы фыдбылызтӕ мӕ зынтӕ басудзой. Хӕдзары цал бинойнаджы, еуал хъуамӕ суджы уыдаид. Тынг ӕвзӕр нысаныл нымад уыд, Ногбоны арт куы ахуыссыдаид, уӕд уый. Бастой йӕ фыдбылызхӕссӕг хъуыддагимӕ. Уымӕй тӕрсгӕйӕ бинонтӕ боныцъӕхтӕм сӕ арт хъахъхъӕдтой. Бирӕтӕ рахӕссынц ӕртыгай чъиритӕ, бӕгӕны ӕмӕ цӕуӕгӕн дӕр раарфӕ кӕнынц. Уыцы артыты сӕрты хъуамӕ нӕ бон кӕм агӕпп кодтаиккой. Зӕрдиагӕй-иу ӕнхъӕлмӕ кастысты арфӕгӕнджытӕм хӕдзаронты фӕзындмӕ. Рагацау-иу ӕрцӕттӕ кодтой мысайнагӕн лыстӕг ӕхцатӕ, басылтӕ, бӕгӕны. Изӕрмӕ хӕстӕг-иу фӕсивӕд акъордтӕ сты. Хойын-иу райдыдтой мӕ хъуамӕ цалфӕнды къорды куы бацыдаид, уӕддӕр цы хӕдзармӕ бауадзын хъуыдис, уымӕн мӕ, дам, уӕд хӕдзар ног аз хъӕздыгдӕр уыдзӕн, цард хуыздӕр уыдзӕн, хъӕлдзӕгдӕр уыдзӕн. Ӕмӕ-иу хӕдзаронтӕ бауагътой, ӕмӕ-иу иууылдӕр хӕдзар хъӕлдзӕгдзинады сси, кафыдысты, зарыдысты. Сӕхи-иу тӕрсӕнты хуызӕн скодтой, фыдбылызтӕ фӕтӕрсой ӕмӕ сӕ асурой сӕ уындӕй, зӕгъгӕ. Семӕ фӕндырдзӕгъдӕг, афтӕмӕй хъӕлдзӕгӕй кафты мӕ зардимӕ-иу райдыдтой хӕдзар-хӕдзар зилын. Наложника документы есть? Документы, Хорошо, тогда скажи мне, где номера? Харагу, хараг, шай номер дакал. Номера мне покажи, а то не пущу, я тебе говорю, ты туда не поедешь. Номер так, Looking good. Кӕртмӕ бахизгӕ-иу бакалдтой хор хӕдзары бӕркадӕн. Хъазт-иу йӕ тӕккӕ тӕмӕны куы бацыд, афтӕ-иу хӕдзаронтӕй исчи ахауд, ома фыдбылызтӕ сӕфты охыл. Йӕ хос фысымтӕм. Хӕдзары фсин-иу рахызт, мысайнагӕй йын йӕ былтӕ асӕрфта, ӕмӕ мӕнӕ диссаг, адзӕбӕх, аног ис рынчын. Хӕдзарон-иу рогӕй фестад ӕмӕ цингӕнгӕйӕ ӕркафыд. Рӕстӕг цӕуы, фӕлӕ ног боны гъдау нӕ сӕфы. Фӕзынынц ма дзы нырыккон царды ахорӕнтӕ. Уымӕй кӕны ноджы рӕсугъддӕр ӕмӕ хъӕлдзӕгдӕр. Зӕронд аз, ахӕсс демӕ, ӕвзӕрӕй нӕм цы уыд, уыдон. Ног цардамонд нын ӕрхӕсс рӕдауӕй. Нӕ низтӕ, фыдбылызтӕ нын фесаф. Ног амонд ӕрхӕсс Ирыстонӕн. Ног аз ӕгас нӕм цу! Ох, Хурты хурон, ӕртхурон. Хуыцауы минӕвар дӕ, ӕмӕ йӕм нӕ дзӕбӕхдзинӕдтӕ фӕхӕсс. Мӕнӕ дӕ кувинаг гуыдын куыд дзаджджын у, афтӕ дзаджджын ӕмӕ адджын скӕн нӕ бинонты цард дӕр. Ой, ӕртхурон, ӕртхурон, ой, уӕрӕйдӕ, ой. Хурты хурон, ӕртхурон, ой, уӕрӕйдӕ, ой.